Peb saib nyob ntawm phau ntawv Mathais, Malakaus tshooj 14 nqe 22 tag 26, lub hau ntawv yeej has meej has tas Yexus rooj mov. Ua li mas peb saib ua ntej kws Tswv Yexus puab moog rau nraag Yeluxalees es Tswv Yexus yuav raug ntsa rau saum ntoo khaub lig yuav tuag, Tswv Yexus yeej ua tus cim qha rau cov thwj tim lawm has tas yog Tswv Yexus yuav raug teeb meem, ces kom puab paub qha cov ntseeg ua tej ntawd. Yog li ntawd Tswv Yexus txhaj ua tuab, peb saib mas Tswv Yexus sab ntev heev os, nws ua tuab zoo qha rau cov thwj tim, nws tsi kub, nws tsi maj. Txawm yog has tas kiv txom nyem tuaj lug txug es Yexus yuav tuag theej noob neeg lub txhoj los Yexus sab ntev qha. Peb saib li ntawm kws Malakaus tshooj 14 nqe 22 tag 26 mas peb saib moog, tus Tswv muab lub khob lug tuav ntawm teg, nws muab lug tuav zoo zoo. Nws ua Vaajtswv tsaug, ua Vaajtswv tsaug. Txawm Tswv Yexus yog Vaajtswv hab yog Vaajtswv Leej Tub los nws ua Vaajtswv tsaug zoo zoo. Dhau li ntawd nws muab lub ncuav ntawd nplai chiv rua cov thwj tim, nws nplai chiv rua cov thwj tim zoo zoo. Nws yeej tsi maj li. Tswv Yexus qha no ces nws qha zoo heev. Lub ncuav, yog li lub ncuav kws Tswv Yexus nplai, Tswv Yexus qha meej has tas piv txug Tswv Yexus cov ntshav, lub cev kws muab coj lug theej noob neeg nplaj teb lub txhoj hab txwv noob neeg lub txim no, nws qha meej li ntawd. Dhau li ntawd nws muab lub khob cawv txwv mab lug tuav ntawm teg zoo zoo, nws maj mam ua ib qhob ib qhob, ib lus ib lus puas tav qha rau cov thwj tim. Thaum kws muab lub khob tag, cov cawv txwv mab piv txug Tswv Yexus cov ntshaav kws yuav nplwg lug ntxuav ntau leej tej kev txaus kev txhum. Yog li ntawd dhau ntawd cov ntshaav yog lub cim, lub cim dlaab tsi? Lub cim nas ca rua huv Vaajtswv txuj lug cog tseg tshab. Vaajtswv txuj lug cog tseg tshab peb suav dlawg paub. Peb suav dlawg paub, peb cov kws kawm Vaaj Lug Kub peb paub phoo Vaaj Lug Kub tshab no, luag tas phoo qub hab phoo tshab. Phoo tshab yog txuj thaum Tswv Yexus yug lug mam li muaj, lossis Tswv Yexus qhov ntawd yog lub cim cog tseg tshab kom cov ntseeg yuav tsum tau xyum hab ua li ntawd. Es peb saib qhov no mas peb to taub has tas Tswv Yexus cob qha cov thwj tim zoo npaum li cas. Es tom qab peb saib ntu no mas peb pum tas Yexus ua tuab zoo ua ua ntej thaum kws Yexus yuav raug kev tsim txom. Es thaum kws Tswv Yexus raug kev tsim txom taag lawm, es Tswv Yexus sawv qhov tuag rov qaab lug hab moog saum ntuj lawm, peb pum muaj dlaab tsi tshwm sim? Cov thwj tim puas kawm tau? Cov thwj tim kawm tau. Puab kawm tau puab qha puas luj hlub? Peb saib txuas ntxiv moog. Feem ob, peb saib txuas ntxiv moog nyob ntawm kws Tub Txwv tshooj 2 nqai 43 taag 47, mas peb yuav pum has tas lub caij no Tswv Yexus tub rov moog saum ntuj lawm, ces tshuav cov thwj tim xwb. Puab qha nyob rau lub nroog Yeluxalees, txuj moo zoo nrov ncha, cov thwj tim ua tau txuj ci tseem ceeb. Thaum puab ua tau li ntawd, cov ntseeg tuaj sib txoog ua ke, puab luj hlub. Puab luj hlub, puab ua dlaab tsi? Peb saib ntu no mas puab ua tau zoo. Ntu no mas niag tas cov ntseeg lub neej luj hlub no, yog Tub Txwv tshooj 2 nqai 43 taag 47, peb lug saib. Cov ntseeg lub neej luj hlub vim puab pum tej txuj ci tseem ceeb kws cov thwj tim ua. Dhau li ntawd, puab koom ib lub sab muab tej khoom tuaj tso ua ke ua suav dlawg tug. Dhau li ntawd peb pum has tas muag khoom vaaj tsev laj aav faib tej nyaj txag ntawd rau cov tuab neeg txom nyem. Thaum no puab luj hlub heev rau sab no. Puab pe hawm Vaajtswv huv lub tuam tsev noj mov ib yig dlhau ib yig yaam zoo sab hlo, txawm muaj ntau muaj tsawg los puab sib faib noj. Puab tsi sib txeeb, tsi sib ywg li. Tug muaj los zoo sab hlo muab pub rau tug tsi muaj, tug tsi muaj los zoo sab hlo noj, ua kev sib raug zoo, sib txhawb daag txhawb zug lug ntawm txuj kev ntseeg. Puab huam vaam, puab luj hlub. Dhau li ntawd peb kuj pum has tas thaum kws puab ua li no ces puab naj nub tuaj nyob ua ke, puab ua Vaajtswv tsaug tsi tseg tsi tu li, ua Vaajtswv tsaug tsi tseg tsi tu. Tug Tswv naj nub coj tuab neeg lug ntseeg. Yog li ntawd thaum peb pum tas tug Tswv naj nub coj tuab neeg lug ntseeg coob zuj zus, cov ntseeg huam vaam. Thaum cov ntseeg huam vaam, kuv xav noog peb cov ntseeg ib lus has tas tug tuab neeg kws khib cov ntseeg huam vaam, khib nab ntsis pawg ntseeg luj hlub, tug neeg kws khib nab ntsis Vaajtswv tes dlej nuv nthuav dlaav yog leej twg? yog leej twg muaj tsawg leej txhaj yog tus kws khib qhov ntawd. Ntseeg has tas peb suav dlawg paub lawm, tom qaab ntawd peb maam le moog xaus rua lub lug nuav hab. Ces peb saib has tas thaum kws puab luj hlub, puab ua tau txhua yaam zoo, ces Vaajtswv txuj moo zoo txawm nrov ncha moog thooj plawg qhov txhua qhov chaw. Thaum nrov ncha moog thooj qhov txhua qhov chaw lawm, ces txawm muaj tuab neeg lug ntseeg coob coob nyob rua lub sij hawm ntawd. Yog le ntawd peb saib dlhau ntu kws has tas puab cov thwj tim lug cauj qha puab txug qhov noj Yexus rooj mov hab puab tuaj sib txoog ua ke, puab ua rua Vaajtswv tau ntsej muag, puab sib yoo, puab sib fwm sib hlub. Dlhau qhov ntawm luj hlub lawm, puab moog rua ntu twg? Peb saib txuas ntxiv moog rua nqai 3, ntu 3, mas ntu 3 has le nuav, ntu 3 nyob ntawm kws Tub Txib tshooj 6 nqai 1 taag nqai 7, nwg has le nuav has tas, tsaa xyaa leej lug paab ua num, tab sis kuv muab txuas has tas muaj kev tsi sib hum txhaj tsaa xyaa leej lug paab ua num. Vim le caag txhaj le yuav raug tsaa xyaa leej no? Yog peb suav dlawg saib peb yuav pum qhov no meej. Nyob rua huv peb pawg ntseeg mas peb yeej cov thawj coj peb yeej tsi tswj fwm moog rua kev faij zaub mov, peb tswj fwm moog rua kev leg Vaajtswv tes dlej num. Peb tsaa muaj ib paab nyob ib qho yog cov kws lug faij zaub faij mov. Tab sis huv no puab tsi sib hum vim yog kev faij zaub mov noj. Yog le yog tas peb pawg ntseeg peb tuaj tau nauv tej lug sab nraud has tas muaj kev faij zaub mov zoo le kws tsi tshua lawv sab xaav, peb txhaj yuav tsaa ib paab nyob ib saab coj lug saib tej ntawd. Yog peb ua ntawd tsi yog peb laam ua qeeb zag qeeb tug yuav xaav tsi txug hab xaav tsi thoob. Tab peb ua le ntawd yog peb ua lawv nraim le huv Vaajtswv txuj lug, peb ua lawv le tug neev taw kws cov thwj tim tub tau ua dlhau lug. Thaum puab tsi sib hum lawm, puab txhaj le, cov thwj tim txhaj le muaj neeg, peb saib thaum puab tsi sib hum lawm, ces cov thwj tim txhaj le tso cai rua puab lug xaiv tsaa. Thaum puab luj hlub no ces puab tsi sib hum vim yog leej twg tsi sib hum, puas yog lwm haiv neeg ua rua puab tsi sib hum? Yog peb yuav paub no mas peb yog Moob muaj ntsis khwv khwv le ntawd hab no. Moob khwv vim khwv qhov twg? Moob khwv vim Moob dlawb hab Moob leeg yom, mej tub pum nyob Amelikas teb, Moob dlawb Moob leeg yeej yog tsi sib hum. Tab sis peb saib le qhov kws Tub Txib tshooj 6 nqai 1 taag nqai 7, cov thwj tim lossis cov ntseeg nyob tam ntawd tsi sib hum, tsi yog lwm tsaav tuab neeg, yog cov neeg Yudais tsi sib hum nkaus xwb. Cov neeg Yudais kws has lug Kilis hab cov neeg Yudais kws has lug Henplais, puab rov tsi sib hum puab, puab muaj kev tsi txaus sab sib caav txug qhov no. Thaum puab sib caav lawm dlaws teeb meem le caag, cov thwj tim txhaj le yuav tau tso cai rua puab xaiv raws puab lub sab nyam, xaiv xyaa leej coj lug rua cov thwj tim thov Vaajtswv, es tsaa puab lug ua cov faij zaub faij mov. Thaum kws cov thwj tim tso ncauj ces cov ntseeg puab txhaj xaiv xyaa leej. Vim le caag txhaj yuav raug xaiv xyaa leej? Vim muaj lug has tas puab faij zaub faij mov mas puab saib tsi taug cov puj ntsuag, saib tsi taug tej miv nyuas ntsuag, saib tsi taug cov tuab neeg txom nyem. Yog le ntawd mas tsi ncaaj nceeg lawm no. Yog le mas lub sij hawm dlhau lug peb kuj nauv tas huv peb pawg ntseeg muaj tej yaam txawv txawv hab no yog. Peb nauv has tas tej yaam khoom tuaj, ces muaj tej yaam zoo mas muaj ib txha pheej muab khaws nruab ca hab no yog peb tau nauv tej ntawd hab. Peb nauv no ces peb txhaj yuav tau tsaa ntau tug tuab neeg lug tswj fwm tej ntawd. Ces cov tswj fwm los muaj qee tug kuj xaa xuv has tas muaj tseeb tag. Hab tom qaab ntawd peb kuj has tas yog leej twg yog tug thov tau qhov kev paab ntawd lug, ces tug ntawd moog soj hab nrug cov faij zaub faij mov soj. Puab moog soj puab yeej tas muaj hab tag. Yog le ntawd, yog tas peb cov xib fwb cov thawj coj no lug faij zaub faij mov peb faib tsi ncaaj, cov ntseeg yuav moog qha rua leej twg? Hnub no yuav moog qha rua leej twg? Puab yuav tsum tsi muaj chaw qha, thaum kawg puab yuav poob, puab yuav tu sab, puab yuav nreg kev ntseeg, puab yuav thim kev ntseeg. Yog le ntawd peb txhaj xaiv ib paab es thaum puab tu sab puab yog cov kws tuaj has rua cov thawj coj cov xib fwb tuab yaam le thaum cov thwj tim, es puab tuaj has rua cov thwj tim. Thaum kws puab tso cai rua cov thwj tim no, cov thwj tim tso cai rua cov ntseeg kuas puab lug xaiv xyaa leej lug rua cov thwj tim thov Vaajtswv paab. Peb saib mas cov thwj tim thov Vaajtswv paab rua xyaa leej ntawd, tom qaab ntawd ca cov no lug ua dlej num es cov thwj tim rau sab nrog kev qha Vaajtswv txuj lug, ces cov ntseeg txawm luj hlub ib ntu heev heev rua qhov ntawd. Thaum puab luj hlub qhov ntawd, muaj leej tsi ntxiv tuaj. Ntu tod puab pib luj hlub ces pib muaj teeb meem lawm. Taab ntu no puab rov khu dlua rov luj hlub ces rov muaj teeb meem. puav leej yog thaum puab tuaj ua ke koom tus Tswv rooj mov es muaj teeb meem xwb. Yog li ntawd peb saib txuas ntxiv moog has tas cov thwj tim, thaum ntawd lub moo zoo nrov ncha hab muaj neeg lug ntseeg Yexus, Yexus cov thwj tim, lug ua Yexus cov thwj tim, cov pov thawj kuj lug ntseeg hab no, cov pov thawj qhav Vaajtswv txuj lug kuj lug ntseeg hab. Yog li ntawd peb saib kev kws puab noj Yexus rooj mov ua ntu zug mas nwg muaj teeb meem hab nwg muaj qhov zoo. Dhau li ntawd peb yuav moog saib rau ntu 4 moog. Ntu 4 mas nwg has li nuav has tas, txhwj Pov Lug nov xuv hab ntuag cov ntseeg. Ntu nuav yog 1 Kauleethaus tshooj 11 nqe 17 taag neeg 12. Peb cov Moob naj nub nwg no mas peb poob mas peb pheej poob rau ntu no. Peb pheej muab nqe Vaaj Lug Kub, ntu Vaaj Lug Kub no coj lug cais tsi meej. Peb pheej muab coj lug ua xyim xyav hab tseem dlhau moog rau tom kws 26 ncig moog rau tod. Peb pheej muab coj lug cais ces peb tshaj txhais txais Yexus rooj mov lug noj. Peb saib ntawm 1 Kauleethaus tshooj 11 nqe 17 moog rau taag nqe 22 mas txhwj Pov Lug ntuag cov ntseeg, mas txhwj Pov Lug nov tas cov ntseeg tau ua tej yaam tsi zoo. Ntu nuav mas nwg has tas txhwj Pov Lug ntuag puab ntuag li cas. Peb saib os, es nub nuav koj txhaj paub, yog thaum koj lug nov cov lug nuav koj txhaj paub tas koj tuaj ua luaj tuam tsev koj tuaj ua dlaab tsi, es yog txhwj Pov Lug cov lug ntuag puas raug koj? Txhwj Pov Lug has tas puab tsi yog tuaj ua zoo, tab sis puab yog tuaj ua phem xwb. Mej mus saib huv Vaajtswv txuj lug nuav has, lub caij ntawd puab luj hlub ib ntu muaj teeb meem, rov tsaa ib paab lug paab, luj hlub ib ntu rov muaj teeb meem, ces ntu nuav yog ntu teeb meem ntu thib ob. Puab tawg ua paab ua pawg tsi sib haum le. Yog tsi sib haum lawm ces puab yuav tsum tawg ua paab ua pawg xwb. Yog tim dab tsi? Tim kev noj Yexus rooj mov xwb tsi sib haum. Dhau li ntawd, vim tsi ua lawv le Yexus qha txuj kev noj tus Tswv rooj mov, vim puab tsi ua lawv le ne, puab laam tau laam ua ne, ces puab txhaj tawg. Nyag taug nyag huas noj, tsi sib tog kuav txhwj, es thov Vaajtswv maam le noj. Lub caij kws puab tuaj ntawd os, cov tsaus mas tsaus lawm, tub qaug lawm no. Vaaj Lug Kub tas tub qaug lawm no, mej to taub na, mej yuav tsum ceev faaj lug no. Kuas tseem tshuav cov tsi tau noj hab tshaib nqhes. Yog peb saib li xwb Pov Luj, xwb Pov Luj mas nws tas cov noj tsau haus qaug tub muaj lawm, tab muaj cov tseem tsis tau noj. Yog puab tuaj noj Yexus rooj mov, yog ua li ntawd puas yog civ? Yog has qaug no mas muaj dab tsi txhaj qaug tau? Peb cov ntseeg hnub no kuv ntseeg tas peb to taub. Yog qaug mas, yog tub qaug lawm no mas kuv ntshai tas muaj paag puav qaub hab na yog. Muaj paag puav qaub tes hab mas lub caij ntawd mas ntshe puab vaam meej heev mas puab noj Yexus rooj mov li ntawd mas puab tsis yog ua no, puab tsis yog li kws huam no peb ua lub kev cai hab ua li Tswv Yexus qha puab. Puab nyag taug nyag ua zaub mov nraag tsev nqaa tuaj es tuaj ua ke tuaj qha tuaj kawm Vaajtswv txuj lug ces txug caij noj noj cov thwj tim tas noj su lauj no ces cov thawj coj noj su lauj no ces puab sib tw nthuav zaub mov noj, tej kws nqaa cawv ces puab tuaj hlo ib rooj ho tej kws tsis muaj txom nyem, Vaajtswv txuj lug sib tas cov txom nyem no. Peb saib mus, ces luas tsis muaj noj tsis muaj haus txaus luas chim luas tu sab ua rau luas thim kev ntseeg. Yog li peb saib txuas ntxiv mus Pov Luj tshev puab has tas, tshev li cas? Mej ua cas mej maj tag npaum, mej yuav huas tag npaum? Mej tsis muaj tsev nyob los? Hab mej tsis muaj mov noj los? Pov Luj tshev lub caij no xwb Pov Luj tshev cov ntseeg nyob tas ntawd na. Lossis mej txhob txwm ua saib tsis taus cov ntseeg Vaajtswv le mas. Pov Luj tshev puab, mej ua kuas cov tuab neeg pluag txaj muag es tsis kaav noj no los? Yog thaum peb saib rau qhov no peb yuav to taub has tas puab ua tsis yog lawm. Es xwb Pov Luj tshev puab qhov no taag xwb Pov Luj txhais tas ua ntej mej yuav noj tus Tswv rooj mov mej yuav tsum xaav kom zoo zoo, yog leej twg tsis ua tuab zoo xaav nws lam tau lam ua, nws yuav raug txim. Hab mej muaj qee tug noj tej zaub mov tsis hum mej tuag lawm tub yog tim mej ua tsis zoo ntag. Xwb Pov Luj tshev cov ntseeg tas ntawd li os. Ces peb cov no mas peb txawm tas ob nag hmo kuv nrug kuv quas yawg sib cav ob lus mas kuv tsis noj no kuv tuag lawm hab. Hab nag hmo mas kuv muaj ntsis ntxub tus yawm nuav tus pug nuav mas kuv tsis noj no ntsis kuv tuag lawm hab. Mas peb pheej xaav li ntawd muab coj cuam tshuam. Tab mej kev noj Yexus rooj mov mej puas tau ua li cov lug kws xwb Pov Luj has puab huv no? Mej tsis tau ua li. Es kuv xaav tas mej txhob muab qhov ntawd coj lug nas mej tus kheej, es tsim txom mej. Es mej noj tau, kev noj Yexus rooj mov tseem muaj ib tug has tas cov tuab neeg kws tsi tau ua kev cai raus dej qee zag nwg kuj noj tau hab no. Luag tseem qha li no, tab sis kuv tsi tau cawm txug qhov no tub no kuv tsi kaav muab has, tab sis tseem muaj qee tug xib fwb luag qha li ntawd hab. Ces yog li ntawd, hnub no kuv txhaj xyaav muab qhov no pav kuas ntev zog rua peb cov ntseeg has tas luag puab tuaj noj li ntawd mas puab tsi yog noj li kev cai Yexus qha. Puab tuaj noj li ntawd puab tuaj noj twm lwm tus. Tuaj noj es tas mej qee tug muaj mob es mej tuag lawm, mej tub yog tim mej ua tsi zoo ntag. Piv txwv hnub no koj tshaib tshaib plaab es txug lub caij koj tshaib tshaib es puab rau tau koj sib huam noj ces ib tsi hum koj lub plaab, koj mob plaab cav txhab, ces koj yuav muaj mob muaj nkeeg ces tej zag khu tsi tau ces tuag lawm qee tug hab tas tog xib fwb Pov Luj has li mas yeej tuag lawm qee tug, puab txhaj ntshai os. Yog li ntawd mas peb cov ntseeg mas peb tsi tau muaj txug qhov ntawd, no ces peb tsi txhob ntshai txug qhov ntawd li, rua qhov peb tub tsi ua li ntawd ne. Los puab noj no ces ib yaam li thaum ub peb Moob moog ua teb es peb ntim su es txug caij es tus tswv tsev tas tso sawv daws su noj su lauj, no ces tej txha moog ntxuav tes tej txha tub tsi tau ces tej txha tub noj rau lug txug tub noj rau puab nyag taug nyag noj ua li ntawd. Ua li mas xib fwb Pov Luj txhaj has rua puab. Tab peb cov ntseeg tam no peb cov Moob mas peb tsi ua zoo xaav mas peb pheej has tas peb ib nyuag nam txiv, ib nyuag muaj kev chim peb tsi noj Yexus rooj mov. Ua li yog tas koj pheej li dab ntxwg nyoog siv ib yaam tas caij no yuav txug noj Yexus rooj mov ua koj chim kag koj tsi noj. Lub hli saud yuav txug caij noj Yexus rooj mov ua koj chim kag koj tsi noj. Es koj pheej yog koj yuav tus tuab neeg chim taug no koj yuav chim thawm naj thawm xyoo, es koj tsi noj Yexus rooj mov. Ua li koj yuav ua cas? Koj yuav ua li cas? Es yog haum chim tsi taug, haum kws chim tsi ntev mas chim li Vaaj Lug Kub has no mas nws chim txug hnub qaij xwb nws zoo lawm os. Tab haum kws chim ob peb hnub ob peb hmos li kws peb tau nov muaj ib tug yawm mas nws tau chim ib zag mas chim kws ib lub hlis mas tsi pub tej quas puj miv nyuag kauv daim paam lossis daim choj li. Yog li peb yuav ib lub zag zag, kuv ntseeg tas nam txiv mas ib lub lub hlis tej zaum tub muaj lug muab nyuag lug yog. Yog muaj na peb yuav txeev chim peb tsi txais Yexus rooj mov. Li ntawd peb puas yog paab tim no hab? Yog koj ib nyuag chim koj txawm tsi txais, ib nyuag chim koj tsi txais hab koj pheej xaav tas koj tsi txais li no mas koj puas yog nyob rua paab kws xib fwb Pov Luj has? Koj tuaj lub tuam tsev koj tsi yog tuaj ua zoo, koj tuaj ua phem, koj puas xaav tas koj yog tus ntawd? Hnub no kuv ntseeg tas peb cov tuaj ntawm no, peb tsi yog cov ntawd na, peb tuaj no peb tuaj ua zoo xwb na. Yog li ntawd tsim nyog peb txhua tus txhob ua xyem xyaav txug qhov ntawd. Dhau li ntawd, peb lug moog saib txuas ntxiv rau feem tsib. Feem tsib mas tas xib fwb Pov Luj rov qaab ua tuab zoo cob qha cov ntseeg dua. Xib fwb Pov Luj ua tuab zoo rov qaab cob qha puab. Xib fwb Pov Luj qha puab mas nws qha zoo, nws has tas cov ntseeg thaum tuaj ua ke noj tug Tswv rooj mov lawm, mej ib leeg taug ib leeg npaaj kua txhwj ua Vaajtswv tsaug maam li tuab txhwj noj. Xib fwb Pov Luj qha puab yog ua li ntawd ne. Tug Tswv rooj mov mas nws yog qhov kev cai os. Ho qhov kws puab noj tod es puab laam tau laam noj, puab tseem tas yog Yexus rooj mov no mas puab tseem laam tau laam noj, haus cawv quaj ntwg, haus npias quaj ntwg rua taug mas puab tas noj Yexus rooj mov ne. Ua li mas tsi yog os. No mas peb xib fwb Pov Luj txhaj muab sau ntuag tab sis muaj tug tshaaj txhais no ces peb pheej poob sab rua qhov no es peb tsi txais tug Tswv rooj mov. Maam li tuab txhwj noj, yog paub tas tshaib plaab xub noj mov ua ntej. Xib fwb Pov Luj qha tas yog koj taug tsi tau txug lub caij kws noj tug Tswv rooj mov, ces koj yuav tsum noj mov rau rau tom tsev koj maam li tuaj. Es koj txhaj taug tau es tsi ua rua cov ntseeg poob ntsej muag, tsi ua rua Vaajtswv poob ntsej muag. Dhau li ntawd tseem has tas tes dlej num txhaj yuav tav hab tsi raug Vaajtswv rau txim. Vim yog ua li kws Pov Luj has tas yog ua zoo no mas tsi raug rau txim, yog ua phem li tom kws 1 Kauleethaus tshooj 11 nqai 17 tag 22 es leej tau laam ua rhuav cov ntseeg rhuav Vaajtswv lub npe ces yuav raug rau txim. Yog li ntawd peb cov ntseeg kws tub tuaj peb tub noj ua kev cai noj Yexus rooj mov ntau lub xyoo lug, peb puas ua li ntawd? Peb tsi ua. Li kuv ntseeg tas peb cov Moob yeej to taub zoo, peb ua zoo. Qhov ntawm no kuv muaj ib lo lug noog rua peb suav dlawg, peb xaav li caag txug kev kws ua kev cai raus dlej hab kev noj Yexus rooj mov? Peb xaav li caag txug qhov no? Yog kev cai raus dlej, Tswv Yexus ib huam yog Yexus qha, tsi muaj tas tuab neeg rhawv tshwm os. Tswv Yexus qha nyob tom kws Mathais tshooj 28 nqai 19, ces Tswv Yexus qha ib nyuag thaub qaab rov qaab nyob kws 1 Kauleethaus tshooj 11 nqai 23 tag 26, Tswv Yexus qha txug kev cai noj tug Tswv rooj mov. es kuas puab ncu ntsoov. Hab tom kws Mathais tshooj 28 nqe 20, nqe 19 tag 20, Tswv Yexus qha kuas puab moog qha txuj moo zoo thooj plawg lub nplaj teb nuav, tuav Vaaj Leej Txiv, Vaaj Leej Tub hab Vaajtswv tug Ntuj Plig lub npe dawb huv, muab tuab neeg ua kev cai raus dej hab coj lug ua Yexus cov thwj tim. Tab sis auj lug lug xaus le caag? Peb suav dlawg xaav, tog muaj tej tug xib fwb has tas cov tuab neeg tsi tau kev cai raus dej kuj noj tau Yexus rooj mov hab. Kuv saib auj lug lug xaus yuav luag sib thooj. Peb saib mas auj lug lug xaus no yuav luag sib thooj, mas 1 Kauleethaus tshooj 11 nqe 26 nwg has le nuav has tas, rua qhov txhua zag kws mej noj lub ncuav nuav hab haus lub khob nuav, yog mej qha tug Tswv txuj kev tuag moog txug nub kws tug Tswv rov qaab lug. Ho kws Mathais tshooj 28 nqe 20 mas nwg has tas, hab qha kuas puab paub coj lawv le txhua yaam kws kuv tau qha rua mej lawm, hab kuv yuav nrug nraim mej nyob moog txug nub kws lub nplaj teb nuav kawg. Auj lug lug nuav txawv qhov twg? Txug nub kws Tswv Yexus rov qaab lug, hab txug nub kws lub nplaj teb nuav kawg. Auj lug lug nuav txawv qhov twg? Peb cov ntseeg, peb ua zoo xaav auj lug lug nuav puas hum ib lus? Nplaj teb kawg yog kawg le caag? Peb cov ntseeg peb paub tas nplaj teb kawg tseem yog Tswv Yexus lug le lawm, ua yog? Tab sis txug nub kws tug Tswv rov qaab lug, tug Tswv rov qaab lug yog thaum twg hab? Kuj yog thaum nplaj teb kawg. Yog le ntawd nub nuav txhaj muab feeb cai rua peb suav dlawg has tas, ib, kev cai raus dej yog txaus sab leeg txwm hab tuag nrug Yexus rua huv qhov tuag, sawv nrug Yexus huv qhov tuag rov qaab lug, fij tug kheej ca ua Yexus li moog ib txhis le. Tab sis kev cai noj tug Tswv rooj mov, leeg paub tas Yexus muab nwg lub cev theej yug lub txhoj, leeg paub tas Yexus cov ntshaav ntxuav yug tej kev txhum, yuav tau ua kuas txhob nov qaab Vaajtswv Yexus txuj kev paab yug le. Cov ntseeg kws coj le nuav mas Yexus yuav tsi tso puab tseg kag. Moog txug nub kws lub nplaj teb nuav kawg lossis moog txug nub kws tug Tswv rov qaab lug, noj Yexus rooj mov kuj yog ib yaam nkaus. Yog le peb moog saib ob nqai Vaaj Lug Kub kws kuv muab xaus rua nraag nuav. Ib, ntawm 1 Kauleethaus tshooj 11 nqe 26. Ob, ntawm kws Mathais tshooj 28 nqe 20. Nwg ob lub nrab lug puav leej moog xaus huv ua ke. Tab sis nqe cim nub nuav kuv muab rua mej yog nyob ntawm kws 1 Kauleethaus tshooj 11 nqe 26. Kuas mej ua le ntawd mej ncu ntsoov moog txug nub kws tug Tswv rov qaab lug. Tsi yog mej ua le ntawd kuas mej muaj kev ntseeg tuaj. Nuav yog kev cai, mej paub tas qhov kws peb noj Yexus rooj mov yog kev cai, nwg tsi yog kev ntseeg. Kev ntseeg mas nyob huv koj lub sab, tab kev cai mas koj yuav tsum tau ua. Le peb feeb tau qhov nuav tas kev cai mas peb yuav tsum tau ua. Es qhov no Tswv Yexus txhaj tsim qhov cai no rua peb cov ntseeg coj. Es kuv rov lug xaus qhov kws has tas thaum cov ntseeg luj hlub, tug kws khib cov ntseeg yog leej twg? Muaj tuab tug txhaj khib cov ntseeg xwb. Es lub caij ntawd puab txhaj raug teeb meem ntawm kws cov tub txib tshooj 6 nqe 1 tag nqe 7, puab raug teeb meem vim puab luj hlub, hab puab raug teeb meem nyob tom kws 1 Kauleethaus tshooj 11 nqe 17 tag 22. Tug tuab neeg kws khib cov ntseeg lub caij ntawd yog leej twg? Peb suav dlawg paub yog dab Ntxwg Nyoog ib leeg xwb. Dab Ntxwg Nyoog txhaj yog tug kws khib thaum cov ntseeg tsi huam vaam mas tsi muaj teeb meem, cov ntseeg pib huam vaam ces dab Ntxwg Nyoog pib ua teeb meem kuas cov ntseeg muaj kev sib tawg, tsi sib hum. Yog le ntawd thaum kws koj tuaj rua huv lub tuam tsev, es koj pum cov ntseeg luj hlub ib qeb koj lub sab tsi zoo. Koj tuaj huv lub tuam tsev koj pum cov ntseeg vaam meej hu tau nkauj zoo, koj los tsi txaus sab le, koj yog paab twg? Koj yog tuaj tug twg tag? Muaj ob tug nkaus xwb, ib tug kuas ua zoo, ib tug kuas tawm tsaam. Saib peb, peb yog tuaj tug twg tag? Pawg ntseeg txhim tsaa tau ib yaam zoo zuj zug mas peb lub sab pib maub hab pib chim zuj zug. Peb tuaj tug twg tag? Muaj ob yaam xwb, ib ces yog saab xwm, ob ces yog saab laug. Yog li hnub no Vaajtswv txuj lug kuv txhaj qha rua peb suav dlawg tas, peb tsi txhob ua li ntu kws Pov Luj ntuag puab, peb ua li ntu kws Tswv Yexus qha hab cov thwj tim lug qha tom kws Tub Txib tshooj 2 nqe 43 tag 47. Es ca peb koom ib lub sab, peb sib hlub, peb sib paab, peb noj tug Tswv rooj mov, peb ua kuas tug Tswv tau ntsej muag. Es dhau hnub no yog koj hnov lawm no ces koj rov moog. Es yog lwm lub hlis lub as thiv peb noj tus Tswv rooj mov no ces kuas txawm yog tas koj tseem chim chim no los koj noj hab. Es koj chim chim koj xav tas nag hmo tseem npau taws tsis noj. Ua yog tej zag thaum kawg puab hu nkauj puab npaaj mas yus twb tas yuav noj tsis noj ne, xav noj, tej zag ua sab noj pam, tej zag mas tseem tas tsis noj nag hmo. Thaum kawg puab lug ti nyob yus na yog tsuas yus ib ce pib txawv yus muaj kev xaav tsis zoo na. Yus ib ce pib txawv tsuas yus tas, thaum kawg puab nyob tim no mas yus tas kuv yuav tsum noj. Tab thaum kawg puab lug ti mas yus tas, thaum lug ti yus na yus ib ce txawv tsuas yus tas tsis noj pam, ntshe yog qhov nag hmo npau taws rau tus quas puas sawv quas yawg yog sawv npau taws rau yawm tod yawm peb sawv puag tod puag peb, es tsis noj. Ces qhov no lauj, qhov kws yuav ua rau koj txuj kev ntseeg nres os. Koj tsis poob kev ntseeg ntag, tab koj nres os. Ces yog ceev faj peb cov no tsis pub kom qhov no ua tau peb txuj kev ntseeg nres. Peb yuav tsum pham qhov no hab dhau qhov no mog. Ces yog li hnub no mej txhua tus tau hnov lawm, txawm yog koj tus me nyuam txhoj pob thej es luag pob tsev tas koj tus me nyuam txhoj pob tshaaj koj muab nplawm nplawm los yog nyob kis as thiv koj tuaj pe hawm es cov ntseeg has tas puab ua kev cai noj tus Tswv rooj mov ces koj cia li txais noj thov Vaajtswv paab koj. Ho yog has tas mej ob nam txwv txawm tas muaj kev tsis sib haum lub as thiv taag lug lossis lub hli no no los koj tuaj huv lub tuam tsev nrug cov ntseeg koom noj Yexus rooj mov es tsis muaj kev txhum rau koj. Es luag kuas ua tau zoo xaav no mas yog thaum ub cov neeg Yixalayees luag noj es luag noj txawv, cov neeg Henplais puab ua li ntawd es Povlauj txhaj tshev puab. Yog li hnub no mas xaav has rau peb sawv daws tas thaum peb hnov zaaj nuav lawm no ces ncu ntsoov, peb ua yog ua kuas peb ncu ntsoov Tswv Yexus moog txug hnub kws tus Tswv rov qaab lug, peb qha nwg txuj kev tuag no na. Ces peb naj nub ua ces yog peb naj nub qha li os. Es muaj tug tsis ntseeg tuaj txug no puab pum peb ua ces puab has peb tas, Tswv Yexus thaum nwg ua ntej nwg tuag nwg qha tej no rau peb cov ntseeg ua. Es peb pheej qha li ntawd xwb. Es thov Vaajtswv foom koob moov rau peb sawv daws cov ntseeg. Ncu ntsoov nqai 8 nyob ntawm 1 Kauleethaus tshooj 11 nqai 26. Mej ua li no mej txhaj yuav ncu ntsoov tug Tswv txuj kev tuag moog txug hnub kws tug Tswv rov qaab lug. Muaj lug zoo sab ua Vaajtswv tsaug. Es kuv muab Vaajtswv txuj lug sij hawm ntev zog lawm, kuv tub tas muaj rau ntu mas ntev zog, tab sis kuv muab Vaajtswv txuj lug coj lug qha rau peb suav dlawg tshaaj txhais li nuav rau suav dlawg, nyaj suav dlawg yuav to taub txuj kev noj Yexus rooj mov. Es dlhau no moog ces nyaj yuav tsis muaj cov ua xyim xyaav lawm no.